Nigo bwairire marogoba nenyomba nebicha yago, Ongosega-sega ngwechanda, ki kiabete enyomba minto? Nigo tore bosa mwanyabanto, ntori goisanika binto, Egacha goikera okang'anya, bosoku baba nobororo. Tiga twagache ebinto baba, amatemwa namange tweteire amo. Twerende nense omwanchi one, amang'ana y'abanto tweteria are, Neitiria yare nakorete asore, nasomire amange ntaroche asore, Nareire sana nainyo yatamire, namanyire binge biarenge asore. Baba onyabere, onyabere, nyabere, onyabere, Baba onyabere, onyabere, nyabere, onyabere, Baba onyabere, onyabere. Tosibetwe na tata ase amarwa aito, inchera chimbe nchire bigocha, amarwa ayanche biansamire, chisabu chimbe nchingebirecha, nkenyora nche nasirire, nkancha abasubati. Nomanyete ng'a inche nomogaka oo, tobwati masikani na nomogaka oo tonsigeti. Inki nkogosika? Ekero ekero oroche okoigwa bobe ng'a omong'ina omwana onde Nyanchama ng'a nkomoirande esukuru, nomanyete okong'uyeria amang'ana amange, nomanyete omong'ina ere nigo ekero asirete. Onye onye tari inche nare koboka nagenda daraja naonia chinyanya, ekabichi, esuguma, kango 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 ntwakwete nere ninde rituko rituko erimo ase egari eye, lakini Nyasaye agankonya, inche ngatoka kinde moyo, omong'ina. Lakini ebinto okoeresa, igo kware gokora municipal, naende kwaenda kwaonia chisukuma, kwaonia ebitunguo, kwaonia ebibiriti, gose ninche narenge echiro, noo kwarenge ekegari ime bono okogenda mwaaka, mwasoa ebaa ime, mwanywa amarwa kogocha rinde kogocha nyomba, kogocha oerete. Omong'ina tagokwana boigo, ninche nare gokora egasi eye yonsi. Gokoborigwa nkwariete omosara ng'a tindari, torari, mpaka emiaka emenge igo okoreta siringi mia mbiri igo, orete eribu yaani okoiririata town engima emanye. Kora iga, kora ama, tiga tobeke amasikani iga. Inche tindeti gosumbwana naye. Inche mang'ana agoteba buna osomi nyancha ama, kuisha maneno, naye orasuke gose onye tari bo, nkore buna ndoche. Inche omaete utaingia na utaingia. Nyancha Kwenda ama, huko. bono Utaingia, risumbua, utaingia kwa mpaka nyara. aye. Utaingia. Mimi nimesema, kwansumbuire bobe. Aye mbosa genda. Inche ngokobeka otimoke iga. Omwana o Nyasae, kayure, ah, oigwe ekerero kiane. Aya, goetera rero, mamiene, n'Omonene omanyete. Aya, goetera rero, mamiene, n'Omonene omanyete. Obogima bokwangwa na gochaywa. Nyanchama bono oikaransete nengo ngote. Na gochaywa. Chama, buna bono oikaransete iga iga, eh, karatiga ango. Yaani Amatuko aya kwararete bedroom yane, kwang'ire kobeka chianga chiane? Ng'o okwa t-shirt yane? Ng'o okwasaba? Mama ominto nere okwa chianga chiane? Eh? Naende gwasi tiga ngotebie iga, tiga kona koa mama tata chistress. Mama tata ominto abwate ebirengererio iga naki akoira esukuru. Tiga kona koa tata ominto ebirengererio, noigwete? Gaki gechemba inche nere tata, inche tinabetereria onde bwensi ang'ire esukuru, na Ing'a boka aye. berure kong'ira esukuru. Egento kende kimwakwana na mama iga nkogenda ore isidi, ninki kegokori? Eh? Noigwete? Ango nakanete agateba inche medical ngochi gokora. Medical ngochi gokora. Buna togokwana naye buna togokora naye iga iga. Okoimoka ogende mino. Iga iga inki ogokora ororo? Chindagera okona gotitora nyomba iga iga, ngochiakanera ore? Gaki gechemba. Ngoakanera ore chindagera ochia okona koria? Tari bobe aye minto nkwana narenge, nonya buna kwanyora ginkaransete iga iga, igo napuraneti ng'ende minto, nabo nguna korengereria buna nkoenda minto, tari igo naganyete onseri. Inche bieka konya naraurire signs goika narenge gochia minto. Naende egento gia kabere, akufukuzaye akwambie itoka, amatendo ago nabo akona kong'orokia naintwe ntageti iga iga. Inche tintageti egento giaitete mama ominto, geche keng'ite nainche. Ng'aki? Ng'a ng'aki? Naende moisonde okona goteba ng'a namoitete mama omino. Inki ogokora ase abarogi? Nyanchama, inki ogokora iga iga ase abarogi? Yaani gwochokananete onsi pi ase chiango chiago, okarora minto oyo ogocha kobera? Gose inki otagochiera onyoko sobo nyoko obere oo? Eh? Mama omino tabwati bamwabo? Inki otagochiera omenye ororo? Aye, renda sana eraini yao. Naende tintageti gokorora iga, ng'a nagotebia ngogotongia inde ndoche nabo ndagotongie nonya ndero. Echembo. Aye onsi ngoetera nabwate nesababu. Ngoteba asanti sana buna nachete mino iga iga, tinakorete magosa gocha mino aa. Mbuya mono ase aye mwang'orokirie, naende inwe nabairi bane. Mbuya nakorete gocha iga iga, gocha koineki your true colours, korora abairi bane mbarabwo. Lakini ase eng'encho bono narorire, mbuya ng'irane minto. Naende endagera eye okona goteba iga iga buna narire mino narire, inche gaki tinana koria egunia engima, gocha mpaka korwa nachete iga iga inche nkobakorera egasi tigwana gokora gasi ende yonsi, gasi teiyo gwana gokora, but I thank God. Ambekire obomoyo mpaka bono iga, I can read everyone's mind in your family, what you think about me, buna mokondigereria buna mokondora. Naende igo ngogotebia iga, buna kwarenge koboka rituko erimo, onyore tobwati baibori, tobwati onde bwensi ore by your side. Naende notakeire osome, gwakorire esukuru notakeire ogende ekosi. Naki kwarenge gokora na tobwati monto ogogosupport? Aba obwate bare close naye, they are running away from you, they are repairing. Ee bono, ebisongo gwachire gonsomia, eh, as if inche tinchieti esukuru nsome ebisongo ebio. Baba, ebisongo nateba nokong'anya, noigwete? Na ebisongo ebi birarari, esukuru abwo ase otaete kogenda. Kwanyigure buya kabisa? Eh? Echemba bokong'u mboiyo, buna nagotebia, rero nkogenda narenge. Rero I was moving out, nkogenda are. Naye onsi pi ngoetera, it's a future sto you are giving me a future story ngocha gotebia abana bane, na abanto bagocha koba close to me. Bakanche mbatebia naiteire, lakini ngotebia iga, aye okong'orokia bono iga, mpaka naye oche orokigwe. Aye okong'ete okogera ng'etere bono iga, mpaka naye oche onyaetere. I promise you. Aria okorera oyomino naro ogocha gokorerwa naye. Gwakorire gokwana? Eh, baba bono tiga ngotebie iga, ngosoka nde ng'ende etown. Lakini kinkoirana tinkonyora buna ngokonyora my friend. Amache amorero ngotogoti, mbeke namafuta e ching'eni ime, ngosiarere. Tiga ng'ira naye nkonyora nagotebia. Nebicha yago ongosegasega ngwechanda kikiagete nyomba minto nigo tore bosa Nebicha yago ongosegasega ngwechanda kikiagete nyomba minto nigo tore bosa. Aya gwetera rero mami ene nomoneno. Gaki nonya noyoterete oyaeteire, aro gaki nayaeteire. Nayaeteire, nayaeteire aye nse, nayaeteire, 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 nayaeteire oyominto, nayaeteire, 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 nayaeteire oyomwaniki, nayaeteire, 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 nayaeteire aye nse, nayaeteire. Mama, Ei. ngokonya osukie amache? Eh, inchuo gocha rende naro nataka gosukia iga, kagonsinya bono gosukia. Ng'a gosukia gochia? Sukia aye gochia aye. Emba. Eh mama. Tiga ndaragotebie. Omanyete inche amang'ana are iga iga ansinyire sana. Buna ngogotebia iga, amang'ana aise ansinyire. Obe, rikuba ndindete ebusa eria twataka twagenda kijauri. Nare gogotebia iga, omwana oyo gesa nyancha amache aa, Nyasaye tata omino oonchokire pi. Ee mama, nabere iga aye. Tari konyigwa, tari kondora buna mong'ina oye konya twakabambokire emepango iga iga. Aye bono ngokoigwa are. Inse ang'igwe, Tata tari konyigwa. Gaki buna agwanchete iga buna omwana oye oroche, inki agonchorire ebiranyereri korwa nyancha amache aga? Ee, bono rero nyancha ama mama aroche, yaani tata tari kondora pi siku hizi. Tiga ndaragotebie egento kende otamaeti, omanyete tokomanya aye nomwana, omaete nonya nekero kwarenge omoke, ng'ina nyancha ama nakobekerete eriogo, Akambekera. ng'ina nyancha ama nakobekerete eriogo, omong'ina gete okorokwa basibika. Agachia akang'aa akariogo ngachia ko eriogo ngochia gogosibi ogasinya. Ngacha gokominyokia nyagitari egari ekobugia chioni etaoni ere abase gotwoma chigoroba chiria ogacha goko ngacha gokonya. Lakini inche monto taiyo omanyete ngakira igo. Bono egento kere one eke, inche amabera aria naroche omwana oria agacha igaa, naende okorora ng'a tata omino obongo bwaye bono obore ase nyancha amaiga. Noche iga? Tataeti gotorora. Bono egento ngokora neke, inche tinkari tinkari gochia gotugutera mochie one osareke. Karatiga ng'o mama? Riaria onye ng'ina ombekerete eriogo, nonya omwana oo bono narure komotebia agende, ang'anye agende arue. Eh? Omanyete namabera naroche, gento eki toroche aye tokemaete aye nomwana kwarenge kware kogonka, namotigerete ng'a ndendere omwana, ndaminyoka iga ndete chiabukato nche koineka. Kwaigure? Akamanya gokorera ebio. Lakini inche onde taiyo nanya ko nanya gotebia. Naye nanya gogotebia, lakini bono iga noroche bono iga iga iga, inche omong'ina sasa oki mama omwabo gechemba, inkogenda nde mpaka ase omong'ina gete, ang'e aganto, ingocha mbekere omogaka oyo naende inche inche nkorosia mbeke, aye omoba omobange opakwe. Mama. Ee, nkoreta ande aganto ako buna nkoreta nkobeka iga. Eriogo. Ee. We. Akaya bori, akaya, omogaka oyo akoirana apoe, na ekerengererio keria ngokwana agoitaba ng'a omong'ina naigure. Gokomotebia tata oteba baba one naigure. Gose omanyete akorogete ng'ina moke. Agoteba aunty naigure, bako moke kegusii. Bono ng'o togokora iga, ntagete ng'ende ndete aganto karia mbeke iga. Agopoa pi, na ase taiyo oranyore okominyoka-minyoka buna riria akaminyoka-minyokire iga, okonyora noa naende noa esangu nere okomopa. Eh, mama karatiga ango, aratigie omobekire. Lakini mama ngete nkoigwa ng'a omonto nabo arabekerwe eriogo either akwe gose abe ebarimo. Agopoa. Arabe ebarimo. Tagotominyokia yaya, tagotominyokia. Ta yaani keria okomotebia ase nkaa, nonya akabesa karia kaye akonyora kare taya buna aria taete gochia gochia aria agochia onye konywera amaru gose akoreta oteba gechemba, aye mama omino are ebesa eye arete egento tori, apoe. Ekere omwana oyo nonya nere tiga agende, ase eng'encho nere ogerire bono tata omino ebirengererio biaye biaonchokire pi, tari gotorora anga buna oyo oriete eriogo. Nomanyete ng'a tata omino rero siku hizi obe obeire omonto omobe nyomba igaa. Iga agocha oborokani ebinto oborokani na omoe endagera oteba tindi koria ochaka gokumania okwo okwomana nimbwate omorembe baba one. Bono egento ngokora naki ekio, tinkari gochia gotugutera nchandeke gose ochandeke. Nkoreta aganto karia buna nkomobekera naye gokoa nyanchama, okomoa amang'ana amarose amarose na inche nkobekera oyo ogopoa amotebi nyanchama. Lakini mama nore sure riogi erio rigiya pi? Rigiya pi. Aganto akaya pi ango tata omino are buya, bono toroche ng'a omorembe osirire igoro ya nyanchama. Sawa. Eh? Goicha tata taye bari mositaka onye kore sure riogi erio rigiya pi. Monto. Rire aya monto tai. Iga eye ase twacha rinde oche korwa aa mpimete egento egento eke ekero tokoamba tore inche na. Babere. Inche ning'o asore? Mama. Na aye asende, aye nomwana one. Etogokwana tore babe. Babere. Intwe tweka. Monto tabasa komanya mang'ana aya neba nabaiseke baria mokare gosoma mwasoma komo ng'a mama ominto achiete agakora igo omanyete tata agapoa akiri. Gaki ngokwana. Tore barenge? Babere. Mang'ana timbasa koyaigwa. Ah mama gaki ng'egene inche tingokwana pi. Basi, nabo ere igo bono. Ee. Ntokoria agastori ako? Eh, Bono aye. nabo togokora igo. Naende rero goika anyenye engoko. Eh, Kwarora etuani eria omo- omoswa omo naki bakonyoka? Omoswa oye oria bono. Nyaigoti Nyaigoti Rero chenge. nigo okonyenya. Gokorora bwesibi ntaete bwesibi nsoke. Gokorora nkogenda, aye iga ase oyo namang'ana, na inche ng'ende ndete mbeke enga ngoki buna ngocha nkonyenya toikaranse, lakini riria naye okobanga. Eh, omobekere emondo eria aye anchete. Eria emondo anchete omo emondo nomo nomogongo. Nomogongo, eh, Eh, buna bianchete. kwase emondo nere agotaka koria na koria omogongo, Eh. nere okobeka naye ogopakwa rero. Sawa aye mama. Eh, sawa aye. Tokore Bono, gento eki. tiga ng'ende ochie magega aria, nkoikere nare gokora. Naye kora, nainche tiga ndaraende gwesibi, egere, egere nyesabusie ng'ende. Sawa. Gokonya tinche omanye nonya nache. Aya. Marogoba nde.